Guys, khoroksa Tiprasa wngwi Tiprasani okologo swi swngnai kok samani khwnamani pore ang react khainai. Jotto swkang khwnai nai bigradi. Aswk kheno chutiya insan, aswk kheno kasokya gyan kwrwi borok, aswk kheno boni mind bo jaga wansokmani sokha, khwnai nai bigradi. Boni pore joto Tiprasa wng tongwi thwi direct ma tongnai hai se. Aswk kheno posu gyan kwrwi, omo tei ang je khasiwi aswk toi phaimani, omo tei hai borok mwnwi sono ang nukya kho. Phairi khe boni kok khwnawi ang react rwnai, kok sanai. Omo tei hai borokno, omo tei hai borok mwnwi sono Tripura hao tong rwnai de tong rwya de. Final Tiprasa public no wansogwi ma nainai. Omo bor ya, omo nam le 2025 o Bubagrano bumung da da khunai, Tiprasani bangwi haya kok sanai, o surai nam le. Aswk kheno ghate insan, aswk kheno gandu, duniya mein hum aisa insan kabhi nahi dekha hai. Chini Tripura Bubagrani party kheno buini des, buini des hwnwi phu. Khwnai nai baidi, joto ma tong phlanai chini Tiprasa rok. Tang sasnai chini ADC o BJP sorkar swnamnai Tipra Mothano, chini Tipra Mothano, Bubagrano, chini ADC o yapri kaisa sano seroya, yakung bera rw khe kok sai tongo. Aswk kheno chutiya insan, khwnadi. Ani kok khwnadi lukurok. Tipra Motha Party, Pradyot Kishore ni party, bidesi party, bidesi mung pharmani. Tabuk tai bidesi choliya, tabuk khe desi cholinai. Kokborok hwnkhe desi. Khulumkha, namaskar. Sikensa ni channel bai kwrwng tongnai rokno pai phlaiya hambai. Guys, o chwraino de sini, o chwrai koborno de sini, wansok nai baidi, boni kok rok khwnai nai baidi. Aswk khe memory pai yang pai waisi. Omo tei hai kobor gyan kwrwi ni bagwino chini Tripura ha, Tiprasa thwngjago. Chini manthai manya, omo tei hai chwrai khasiya ni bagwino, kobor ni bagwino. Omo na ble chwrai, o chwrai na ble 2025 o Bubagrano bumung da da khunai, tini hai hai 2026 o Bubagrano challenge. Chini Bubagra si Biswajit hai wng pai hapho, auto rok bagwi, Tiprasa no kobor khaikha. Chini Roman script no twiwi kobor swnakha. Ulta Kokborok sanai no khe ang accept khai pho, Roman script sanai no khe accept khai pho. Twma kok wngkha bo omo? Ye kaun sa bhasha hai? Chutiya, itna gandu hai na kya tu? Nirok hai masa mangnwi ni bagwi no chini Tripura sak lwgwi chini dopha thwiyo. Direct sanai. Guys, nirok twma wansokha. Chini YTF rok thangnai 2025 o, o chwraino thang naikha. Kasokya, enthel. Enthel yamo. Sendei si sendei. Sitwtwi no siyango. Mane boni kok rok khwnala hwnkhe, education gwnang no bo. Bo tai kheno same so important, tikhlaiwi kok sa rwngo. Tiprasani against o, Tiprasano bachakha, soitan bachakha, chini manthai Tiprasano kasokha. Aswk de chini Tiprasa o, aswk khe de khasiya tongkho. Tabok se ang nugo, please. Tabok se ang nugo. Nirokni bagwino chini dopha thwngjago, satokjago, chini manthai rojaya wngo. Aswk khe de Tiprasa o khasiya tongkho, aswk khe umokho tongkho chini Tripura ha o, Tiprasa rogo thwngjak tongo, salphaio butharjak tongo, salphaio rape khai butharjak tongo. Hai pasi tini Kokborok sanai no khe ang accept khai pho, Roman script sanai no khe accept khai maya pho. Omo de kok, omo de kok. Tini Bubagrano challenge khai kha. He? Bubagrano kobor banok kha. Sak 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 raja gosima bai wngya pho. Rang puisa ni bangwi, nok huk ni bangwi Bubagra samung khai pho. Direct chakri rosdi pho. Are nwng ang si khasi hwnkhe bai khe chakri manai. Nwng ang khasima bai si chini dopha mwthangjaknai. Chini bubagra swbani bagwi tini khabrwngma khabrwngma, kosto no kosto hoya, nwng hai giyan kwrwi khasiya rokni bagwi tini chini bubagra hor sal khabrwngma tongo, nwng hai posuni bagwi. Aswk kheno nwng wansukmani haya, Tiprasani egengo nwng kasobo. Wah, aswk kheno Tiprasa rok khasi bailha. Aswk kheno buini dophano chajakha. Haini bagwi ang sama sugo chini Tiprasa rokno. Tiprasani bagwi se wansokmani hamya wansok tongo hwnkhe o hani nor hodi. O hani nor hodi, o Tipra hani nor hodi hai se. Aphro khe nuknai. Bo jaga tongnai tongdi hai se. Tipra hano samung nangjakya. Kokborok Roman script no samung nangjakya. Chini manthai odhikar no samung nangjakya. Tipra hani nor hodi, biyang thangnai thangdi. Ang bai ta nukjakdi hai se. Ang bai ta nukjakdi. Nwng hai khasiya dopha ni bagwi chini Tiprasa thwi tongmani wansok baidi hai se. Ba, BJP khaiwi twma manai? Dopha mwthangjaknai de? Dopha mwthangjaknai de? Tini BJP khainai rok, nwng hai BJP khai tongnai vote rwnai no, o BJP ni neta nono sini yangnai. Wansok di, o nini CM Doctor Manik Saha, Bubagra ni against o nwng BJP ni hoite kok samani nono mwthangya hai se, nono rang rwya hai se, wansok di bono. Ari thangdi, bisa hwnkhe horle sai tong Agartala, jekuno hor 9ta 8ta guri di. Aphro ang Bubagra no haya sakha, Tipra Motha no haya sakhai, thang sai di idi yong no. Nwng hai giyan kwrwi no ang ma phulnai si. Nakar kha, chini Tiprasa rok aswk bwkha kaha. Aswk kheno Tiprasa ni bwkha kaha. Do sak bai sak, hai tang lai di, song lai di hino chwng control khai tongo. Tiprasa ni bangsi haya sago. He? Omo tei borok no nini jaiti gusti ni bangwi se ang wansogo, nini family rok ni bangwi se ang wansogo. Nini family kaisa lachijaknai, nini dopha kaisa lachijaknai. Wansok di nwng. BJP khaiwi tini nwng chini Tiprasa ni bangwi samung haya khaimani de wansok kha, wansok de naikha nwng. Dopha ni bangwi ang hai khe kok samani ani khakchang de mano, khakchangmani phai. Chini Tiprasa ni okologo swi kobor hai khe swngmani nini khakchangmani ma haji nono swng muchung ang. Aswk kheno o mokho, aswk kheno gate insan, nwng hai Tiprasa khasiyani bagwino chini Tripura ha kwlwgo, chini dopha thwiyo haji. Soino sanai. Roman script jeswk sandi phu, rolai, rojak ya phu. Jeswk thwi tongphano, thwi kosoklai tongphano Roman script no accept khaimaya, foreign ni kok no aswk ta si swngjak di. Hai sai tongo, hai sao. Tabok nwng Kokborok no samung nwngjaya khe, o Kokborok sai tongmani twma basa bai nwng sai tong? O basa use khai nwng, ang nono swng muchugo. Kokborok sanani khe bo accept khai phu, support khai phu. Mane Roman script bai Kokborok no wngkhe no accept khai ma. Ye twma basa khe bo gata nini mui mui ro thwi je. Kana tokha ri se twi se rwkha mung. Khra rok no. Nwng hai mwkhra. Nijeni mai bo siniya, nijeni kheto bo siniya. Je mama no chanai rok ni bagwi no nwng hai chini Tripura ha o omtai wng hai si. Phuk ang ha chole ma ang rogo toko phoro ri siya de. Bono rang rok wani khe tama ma wng ma selaio. Dare ang bai ma singjak ser jak kha mung hai si. Chini bubagra aswk chai tokha. Chini dopha ni bagwi. Chamaya, nungmaya, mwktwi maya twtwi. Tini khabrwng laikha. Tripura ni simi Delhi jora yakung hinlaikha. Hai pasi tini successful wngya. Hai khe pha de wngno. Chwng sakthar laijago chini Tiprasa rok. Hai de guys, chwng ma sakthar lainai. Sakthar laimani sai phaiphro Tripura hao phaiphro ni simi chini Tiprasa rok twlwk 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 kuchuk kai thangma nukjakbo tongo. Development bo wng thang tongo chini Tripura hao. Jemen bubagra chwng chini Tiprasa no mwthangnani hi okhai phaiphro ni simi chini Tripura hao unnoti twlwk twlwk no kuchuk kai thang tongma nukjak tongo. Hai pasi tini bubagra samung khaimano chajakya. Bubagrani uansukmano accept khaimaya. Uff. Please, chini Tiprasa rok ta bor bai sidi. Chini Tiprasa rok ta bor bai sidi. Nini manthai, ani manthai, nwng ang ma salainai. Aswk ta bor bai sidi. Hai khe chini dopha bo jaga soknai. Do kokno oro mwthak kha. Ani kok rok je suya tongkhe nakarjak bai di. Chamani tongla hwnkhe nirok ano teibo support khai tong di. O video rokno nirok chajak laha mane har jaga nirok share khai rwdi. Jotto Tiprasa nokthai bwrwng nokhor bwrwngno ani kokno ma nor horna hai se. Do khulumbui ani kokno oro mwthak kha.